Dijalo Tuhan do tangiangmu saut sinangkapmuna. Jumpang do tutu na nijalahan jala niluluanmu. Maranak nang marboru do hamu songon hata ni Tuhan i di tingki pamasumasuonmu. Nuaeng pe borungku nang dohot di hamu amang hela, jalo hamu ma ulos hela on, ulos siganjang rambu on. Sai anggiat ma lam tu ganjangna umurmuna angka gellengki. Jomuk ma pansarian di hamu, dipasupasu Tuhan ma angka na niula ni tanganmu. Marmula gabe ma amang, marmula horas, di na pasahat sulang pahompu hamu tu hulahulamu. Sahat ma hamu antong tu panggabean parhorasan tumpahon ni Tuhan i. Andor hadungka ma togutogu ni lombu. Saur matua ma hamu patogutogu pahompu. Pala di tingki on ditaruhon Ho nasida di bagasan hahipason dohot holongmuna sumbadia i ale Tuhan. Nuaeng pe ale Tuhan, di siala las ni rohanami, rade sipanganon siinumon di jolonami pinatupa sian asi ni roham. Mangido hami ale Tuhan, jumolo pasupasum on asa hupangan hami, asa mangkorhon gogo na umbahen pamatang nang partondionnami, asa margogo hami mangulahon angka siulaonnami jala tapujipuji di goarmu. Pasupasu saluhutna dongannami na patupahon sipanganon on. On ma elek-elek pangidoannami, hupasahat hami marhite Kristus Tuhannami. Di bagasan goar ni Ama dohot Anak dohot Tondi Porbadia. Amen. Lumobi ma di hita saluhutna, mauliate ma, tarlumobi di hamu hulahulanami na ro sian Tebing. Molo tung songon i pe rajanami parsaripeonta di bagasan tingki on, las ma rohanta disi na marsirapan do hita. Hata ni natuatua na mandok, indahan ma inna di pinggan sapa, di pinggan pasu kauna. Molo tung songon i pe na tupa, sai Tuhanta ma manggohi angka pasupasuna. Hita sian Buku ni Endenta 545, luguna: Endehon pujipujian di ari Paska on, nunga hehe Tuhan i. Ya. Endehon pujipujian di ari Paska on, nunga hehe Tuhan i. Endehon ma Aleluya dohot sarunena, suling sororami. Olophon ma Aleluya, pasangap Tuhan i saleleng di ngolu. Ai nunga hehe Jesus i, marngolu na imbaru, horas, haleluya. Ayat 2. Di bagasan goar ni Ama dohot Anak dohot Tondi Porbadia. Amen. Hagogoon ni Tuhanta Jesus Kristus, holong ni roha ni Debata, dohot parsaoran ni Tondi Porbadia ma mandongani hita saluhutna. Saonari dohot ro di saleleng ni lelengna. Horas ma di hita saluhutna damang dainang na pungu on. Mauliate ma tongtong taruhon tu Tuhan i, ala asi dohot holongna na tongtong mangaramoti hita saluhutna. I ma di na laho marsangkap hita, lumobi ma hasuhuton na laho pasahat batu sulang tu hulahula nasida naung tampak di tingki on. Alani i damang dainang di hita saluhutna, tongtong taboan di bagas tangiangta, asa anggiat di ari sadari on dilehon Tuhanta ari na tiur dohot roha na lambas di hita saluhutna. Hamu ale angka dongan na hinaholongan, di saluhutna hagaleonta dohot parniulaonta na hurang talup di tingki naung salpu i, tatopoti ma nuaeng angka dosanta asa tau hita manangihon hata ni Tuhan i. Ahu marhatopothon tu Debata na sun hinagogo, nang tu hamu pe ale angka dongan, paboa naung mardosa situtu do ahu, marhitehite pingkiran, hata, ulaon, dohot lan hahurangan. Dibahen i salangku, salangku, salangku na. Dibahen i huelekelek Maria na badia, na tongtong na so habubuhan. Nang hamu pe tu angka asa ditangiangkon hamu ahu tu Tuhan Debatanta i. Sai marasi ni roha ma Debata na sun hinagogo i di hita, sai disesa Ibana ma angka dosanta, jala ditogutogu ma hita tu hangoluan na tongtong. Nuru pamalum sude jolma na tarsolsol bagi. Ale Tuhan, asi roham di hami. Ale Tuhan, asi roham di hami. Ale Kristus naung ro manjou angka pardosa. Ale Kristus, asi roham di hami. Ale Kristus, asi roham di hami. Ale Tuhan, na hundul di siamun ni Ama i laho mangondihon hami. Ale Tuhan, asi roham di hami. Ale Tuhan, asi roham di hami. Hamuliaon ma di Debata na di ginjang. Jala dame ma di tano on di angka jolma na hinalomohon ni rohana. Hami mamuji Ho, hami pasangaphon Ho, hami marsomba tu Ho, hami pamuliahon Ho. Mandok mauliate do hami tu Ho, ala balga ni hamuliaonmu, ale Tuhan Debata, Raja na di surgo i, Debata Ama na so marpargolatan. Ale Tuhan Jesus Kristus, ale Tuhan Anak na sasada i, ale Tuhan Debata, Anak birubiru, Anak ni Debata Ama, Ho na mambuat dosa ni portibi on, asi roham di hami. Ho na mambuat dosa ni portibi on, tangihon ma pangidoan nami. Ho na hundul di siamun ni Debata Ama, asi roham di hami. Ai holan Ho do na badia, holan Ho do Tuhan. Ai holan Ho do na tumimbul, Tuhan Jesus Kristus, na rap dohot Tondi Porbadia di bagasan hamuliaon ni Debata. Amen. Amen. Ale Tuhan, Debata parholong roha, tongtong dope hami mandok mauliate ale Tuhan, ala asi dohot holongmu na hupangkilalahon hami ale Tuhan, taruli hami i ma di ulaon habadiaonmon ale Tuhan, sai anggiat ma boi huulahon hami di bagasan holongmu. Suang songon i ma ale Tuhan, di ari sadari on, di naeng mangulahon adat habatahonnami hami ale Tuhan, lumobi ma hasuhuton, i ma marga Marbun manang Lumban Batu, na laho pasahat batu sulang tu hulahula ni nasida ale Tuhan. Mangido hami tongtong torangi roha nang pingkirannami ale Tuhan, suru ma Tondi Porbadia i na mangula di bagasan rohanami asa taruli hami pasupasumi ale Tuhan. On ma hupasahat hami marhite Kristus Tuhannami. Amen. Tatangihon ma hata ni Tuhan. On ma hata ni Debata na tarsurat sian 1 Petrus 4 ayat 5, songon on ma hatana. Alai saluhut ma hamu na manolukhon haserepon sama hamu. Ai dialo Debata do angka na ginjang roha. Alai dilehon do asi-asi tu angka na serep marroha. Antong, patutoru hamu ma dirimuna tu toru ni tangan ni Debata na gogo i, asa dipatimbo hamu di tingkina i. Tinggalhon hamu ma nasa na hinolsohon ni rohamuna tu Ibana, ai disarihon do hamu. Torang ma rohamuna, dungo ma hamu, na maotaot do alomuna sibolis i, songon babiat na maraung mangalului sibondutonna. Gomos ma hamu mangalo ibana marhite-hite haserepon. Ingot hamu ma, ndang tarbahen so songgop angka haporsuhon sisongon i nang tu angka hahaanggimuna na di portibi on. Alai anggo Debata, nampuna saluhut asi ni roha, naung, alai anggo Debata, nampuna saluhut asi ni roha, naung manjalo hamu tu hasangaphonna na manongtong di bagasan Kristus. Di Ibana ma hagogoon ro di saleleng ni lelengna. Marhite sian si Silwanus dongan haporsuan di rohangku, hubahen surat na saotik on tu hamu, mangapoi jala manghatindanghon. I do sasintongna asi ni roha ni Debata hajongjonganmuna. San manogot on. Amen. 831. 831. Pinuji ma goarmu Tuhan, ala balga ni holongmu. Pinuji ma goarmu Tuhan, ala balga ni holongmu. Dohonon ni Israel ma tongon, dohonon ni pinompar ni si Aron, si Aron ma. Ro di salelengna do asi ni rohana. Dohonon ni angka na mangkabiari Tuhan ma. Ro di salelengna do asi ni rohana. Pinuji ma goarmu Tuhan, ala balga ni holongmu. Batu naung binolongkon ni angka pande bagas, i ma jadi batu parsuhi. Sian Tuhan do i masa, hot halongangan do i anggo di matanta. Ari on do na jinadihon ni Tuhan, marolopolop jala marlas ni roha ma hi, marolopolop jala marlas ni roha ma hita disi. Pinuji ma goarmu Tuhan, ala balga ni holongmu. Haleluya, 955. 955. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Di diida ho do ahu ale Tomas, umbahen na porsea ho. Martua ma angka na porsea, atik pe so diida. Haleluya, haleluya, haleluya. Tuhan i mandongani hita. Tatangihon ma barita na uli ni Jesus Kristus mangihuthon na badia Markus. Hamuliaon ma di Ho. Jadi ninna ma mandok nasida: Laho ma hamu tu liat portibi on, jamitahon hamu ma barita na uli i tu nasa na tinompa. Na porsea jala tardidi dapotan haluaon, alai na so porsea i hona uhum do. Jala on ma tanda angka na mangihut tu na porsea, pabalion nasida do angka sibolis marhitehite goarhu dohot mangkatahon hata na imbaru. Jomputon nasida do angka ulok, jala nang diinum rasun hamatean, ndang pola mahua nasida. Ampehonon nasida ma tu tanganna tu angka na marsahit, gabe malum ma hilalaonna. Asa anggo Tuhan i dung mangkatai Ibana dohot nasida, tarhinsat ma Ibana tu banua ginjang, laho hundul tu siamun ni Debata. Alai laho do anggo nasida manjamitahon barita na uli tu ganup luat, jala diurupi Tuhan i ma nasida, dipahot ma jamita nasida marhitehite tanda angka na mangihut i. Martua ma jolma na manangihon hata ni Debata, jala na olo mangulahonsa. Tuhan, sai mian ma Ho di rohanami. Selamat Paskah ma di hita saluhutna. Damang dainang na hinaholongan di bagasan goar ni Tuhanta Jesus Kristus. Hita pengikut Kristus di bagasan las ni roha, di apala partingkian on masa Paskah, masa silas ni roha. Las di partingkian on ma keluarga besar, keluarga amanta Lumban Batu, marlas ni roha, mariaia nasida laho manopot raja ni hulahula nasida, pasahathon somba ni uhum manang na batu sulang tu raja ni hulahulana. Damang dainang na hinaholongan, tangkas tatangihon di panjahaon, disosoi aso marsiundukan roha. Unang ma marginjang roha hamu, ai dialo Debata do ganup na marginjang roha, jala dihalomohon do na serep marroha. On ma damang dainang, di hita, di halak Batak, ditonahon ompunta, diwarishon ompunta sijolojolo tubu tu hita dalihan na tolu. Somba marhulahula, elek marboru, manat mardongan tubu. Sude nang i marhitehitehon haundukon ni roha. Boruna maradophon hulahulana di bagasan serep ni roha, somba nasida. Nang somba tarrimas angka gellengna i, sai elek do angka hulahula i. Damang dainang, di bagasan tingki on, Barita na uli tangkas tatangihon, i ma na nihatahon ni na badia Markus. Las di bagasan tingki on do on pesta Markus, memperingati Santo Markus di bagasan sadari on, i ma tepat di tanggal 25 April 2022 on. Las sadari on tapatupa ulaonta ulaon silas ni roha. Tangkas nang tatangihon damang dainang hata ni na badia Markus manosoi hita. Aha nangkaning didok disi? Hita naung ditadingkon ni Jesus, siseanna naung ditadingkon ni Jesus, dipopai nasida. Hamu ma barita na uli, jamitahon hamu ma tu ganup jolma na adong di portibi on. On do damang dainang na laho sipeoponta di bagasan partingkian on, hata ni Debata, hata na uli, hata na denggan, bahwa Debata i mangkaholongi hita. Jala tangkas ma tutu tarida di ulaonta partingkian on bahwa adat i hape ndang dipasombu huria i, ndang, jala huria pe ndang dipasombu adat i mardalan holan sasada-sada. Adat dohot huria seiring berjalan. Molo istilah ni sayur tanpa garam. Sayur tanpa garam, adat manang na keluarga tanpa huria, hurang do sempurnana. Tudos ma i songon hangoluan, hangoluan pardagingon, hangoluan partondion. Hangoluan partondion i ma, i ma na mangkaporseai Jesus. Hangoluan pardagingon i, on naung ditonahon ompunta sijolojolo tubu di hita, tarlumobi hita gabe halak Batak. Ompunta manonahon tu hita, sahalak na gabe sahalak Batak, somba marhulahula. Songon dia pe sombana na boi sisombahononna, ingkon do topotonna hulahulana pasahathon somba ni uhumna. Nang pe adong nama sidaonta songon hata ni angka pepatah mandok peribahasa, adong hatop adong na niaduna, leleng adong na niaduna. Mungkin di apala partingkian on keluarga amanta na mangulahon ulaon sadari on, laho pasahathon somba ni uhumna maradophon hulahulana, mungkin leleng adong na dipaimana. Angka silas ni roha nunga ro. Nunga ro angka silas ni roha di keluarga i, jala i ma na laho sihalashononna manopot i ma keluarga hulahula. On ma damang dainang, anggiat ma hata ni Debata manosoi tu hita. Borhat ma hamu, jamitahon hamu ma, jamitahon hamu, jala ulahon hamu hata ni Debata na tarsurat i, mamaritahon jala mangulahon. Jala on do muse na ditonahon ompunta si Raja Batak tu hita na laho mangulahon adat habatakonta. Ndang gotap holan di ompunta adat habatakonta. Sahat do tu hita. Jala ditonahon naeng ma sahat tu angka pinomparta. Anggiat ma marhitehite haserepon ni roha, haunduhon ni roha, boi ulaonta di bagasan sadari on, tu pihak paranak, nang songon i pihak parboru, nang songon i ganup raja ni hulahula, nang songon i angka sintua na torop, asa mardame sonang hita di ulaonta di bagasan sadari on. Rap jongjong ma hita. Hamu ale angka dongan sahaporseaon, olo do Debata ro tu tongatonganta, ro do Ibana dison marhite sian hatana, i ma molo dipatolhas barita na uli tu tongatonganta. Antong tajangkon ma hata ni Debata i di bagasan rohanta, jala rap ma hita manghatindanghon haporseaonta. Ahu porsea di Debata Ama pargogo na so hatudosan, sitompa langit dohot tano, dohot di Jesus Kristus, Anakna sasada i Tuhanta, hinagabegabean sian Tondi Porbadia, jala na tinubuhon ni na so habubuhan Maria, naung manaon na porsuk di panguhuman ni Pontius Pilatus, naung diporsilakhon mate dohot di tano, naung tuat tu banua toru di ari patoluhon, hehe sian tongatonga ni angka na mate, naung manaek tu surgo, hundul tu siamun ni Debata Ama pargogo na so hatudosan, sian i ma Ibana ro muse manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Ahu porsea di Tondi Porbadia, di Huria Katolik na badia, di hatopan ni halak na badia, di hasesaan ni dosa, di haheheon ni daging, dohot di hangoluan na so ra suda. Amen. Nunga dipatolhas Debata tu hita hahomion ni haluaonta marhitehite hatana sadari on. Ala ni i, sian nasa roha tapasahat ma tangiang pujipujianta tu Ibana songon alusta tu joujouna. Aleluya, ro di salelengna do asi ni rohana. Aleluya, ro di salelengna do asi ni rohana. Ale Debata na marmulia, Ama pargogo na so hatudosan. Patut jala tama do hami mamuji Ho ale Debata Amanami, manang sadihari pe, tarlumobi di tingki Paska on. Patut do hami pamuliahon Ho mardongan halas ni roha bolon. Ai Kristus do Anak Birubiru Paska i, naung dipelehon jala hehe sian na mate. Ala ni i, patut do huolophon hami hamuliaonmu mandok: Aleluya, ro di salelengna do asi ni rohana. Ale Debata na marmulia, Ama pargogo na so hatudosan, dilehon Ho do tu hami ngolu na imbaru marhite sakramen pandidion na badia i. Nang pe songon i, ingkon marungkil do hami mangalo angka pargogo na maralo tu panjouonmi. Ala ni i patut do olophononnami hamuliaonmu mandok: Aleluya, ro di salelengna do asi ni rohana. Ale Debata na marmulia, Ama pargogo na so hatudosan, didok Anakmi tu apostel Tomas: Ala diida ho Ahu, umbahen na porsea ho, martua ma angka na porsea atik pe so diida. Tiruon na pinatudu ni si Tomas dohot usouso na binahenmi dipatorashon haporseaonnami. Ala ni i, patut do olophononnami hamuliaonmu mandok: Aleluya, ro di salelengna do asi ni rohana. Na badia, na badia, na badia do Tuhan Debata sigomgom hasiangan on. Gok hamuliaonmu do angka langit dohot tano on. Hosana ma na di ginjang, pinasupasu ma na ro di bagasan goar ni Tuhan i. Hosana ma na di ginjang. Ni roha do hita, ala mian do Kristus naung hehe i di tongatonganta. Di bagasan las ni roha on, rap ma hita pasahathon angka tangiang pangidoanta tu Amanta Debata na di surgo i. Tangiang ma hita tu keluarga besar marga Lumban Batu na marulaon di apala partingkian on. Ale Debata na sun hinagogo na manongtong, hupasahat hami keluarga besar Lumban Batu di na mangulahon ulaon adat habatahon nasida maradophon raja ni hulahulana. Lehon ma hahipason, bisuhi ma tongtong keluarga i ale Tuhan. Martangiang ma hita. Tangihon ma Tuhan tangiangnami. Tatangiangkon ma saluhut angka sisolhot keluarga na laho ro tu apala partingkian on. Ale Debata parholong roha na sumurung, hupasahat hami ma saluhutna sisolhotnami, keluarganami, raja ni hulahula, dongan sahuta, nang amanta raja inanta soripada. Di apala partingkian on, di naeng ro ma tu pogu ni alaman ni bona hasuhuton, di na laho mangulahon adat habatahonnami di apala partingkian on. Iringiring ramoti ma nasa langkanasida, asa di bagasan hahipason pajumpang hami di pogu ni alaman on. Martangiang ma hita. Tangihon ma Tuhan tangiang nami. Tangiangkon ma hita saluhut na adong di na pungu di gogo ni alaman on. Ale Debata na sun hinagogo, nang hami pe na pungu on ale Tuhan, hupasahat hami tu tanganmu, asa iring-iring pasu-pasu hami ale Tuhan, asa tung anggiat marhahipason hami, tarlumobi ma manguduti ulaon nami di apala partingkian on. Martangiang ma hita. Tangihon ma Tuhan tangiang nami. Ale Debata Amanami na sun burju, didok anakmi do, martua ma angka na porsea atik pe so diida. Hami pe ndang hea dope marnida Jesus naung hehe i, alai porsea do hami tu Ibana. Nuaeng dohot tongtong sahat ro di saleleng ni lelengna. Amen. Marende ma hita huhut pasahat silua. Hami sude mandok mauliate, ya. Hami sude mandok mauliate, ro tu jolo mamuji Ho, pasahat somba dohot pelean. Ala sudena basami, marsomba ujung hami sudena tu adopanmu silehon tua. Tatangiangkon ma siluanta on. Mauliate ma di Ho ale Tuhan, di sude basabasam naung hujalo hami. Pasupasu ma siluanami on, asa mangkorhon na uli laho paherbanghon huriami. Bahen ma hami gabe sada silua, asa holan Ho nampuna hami, marhite Kristus Tuhannami. Amen. Tangiang parsaoran tu Kristus na mangolu di huria i. Hamu ale angka dongan sahaporseaon, mangolu do Kristus di bagasan huria i. Jala mangolu do hita di bagasan huria i, didok Tuhanta do: Ahu do hau anggur i, hamu do ranting i. Na mian di bagasan Ahu jala Ahu di bagasan ibana, i ma marparbue godang, ai ndang tarula hamu agia aha anggo so mardongan Ahu. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, hombar tu sangkap ni roham, nunga dijou Ho hami gabe bangsom, jala Ho gabe ulunami. Marhite Tondi na sumurung i, nunga dipasaor Ho hami rap dohot Anakmu Jesus Kristus, nang dohot luhut angka jolma na tinompam. Anggiat ma luhut hami na marpungu on, tongtong didongani asim, laho patandahon hasadaon ni rohanami. Jongjong ma hita. Tapasada ma tangiangta i marhite na manangiangkon tangiang na niajarhon ni Tuhanta Jesus Kristus tu hita, mangendehon Amanami. Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomom di banua tonga on, songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on sipanganonnami siganup ari, jala sesa ma salanami, songon panesanami di sala ni angka parsala tu hami. Dung i unang togihon hami tu pangunjunan, alai palua ma hami sian pangago. Martangiang ma hita. Ale Debata Amanami parhuaso na so marparbulatan, lehon ma pasupasuM tu hami saluhut jolma na mangkaporseai AnakMi. Lehon ma tu portibi on hasonangan na manongtong marhitehite AnakMu na mangalehon dirina humongkop saluhut jolma, huhut bahen hamuliaon di lambungMu, marhite Kristus Tuhannami. Amen. Tuhanami, tarlumobi ma di hamuna pangula ni hurianami. Di bagasan tingki on, rajanami, na laho mambuhai, nang pe annon di na laho mangujungi, marpos ni roha hami, na ingkon hamu do, rajanami, laho padimposhon ni saluhutna. Di hararion ni rohanta na mengikuti ibadah di bagasan pagi on, mandok mauliate situtu do rohanami tu hita saluhutna. Mauliate. Amen. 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 Hamu ale angka dongan sahaporseaon, saonari nunga marujung ulaon partangiangan on, sai anggiat ma hata ni Tuhan naung tatangihon sadari on mian di rohanta be, jala na boi tapatuduhon marhite parniulaonta tu sude jolma na di hasiangan on. Mauliate ma di Debatanta. Amen. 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 Marende ma hita ende parujungan. Sai marlas ni roha nasa na porsea, hehe do Tuhanta monang Sipalua. Aleluya, aleluya, aleluya. Ayat 3. Dia manggabe. Dison hami dongan sahuriamuna, pangula ni huria nang songon i ruas ni huria Katolik na adong sarayon Ledong on. Nunga tampak di na mangadophon gokhon di joujoumuna. Alai di hamu suhutnami. Gabe, gabe, amang, gabe. Asa adong dalannami laho manangkasi hamuna, bona hasuhutnami. Jumolo ma nian, jumolo pasahat hamuna songon hajut panungkunan na laho sihatahononnami songon manungkun hamuna bona suhutnami. Jadi mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita saluhutna, nang songon i di hamuna bona suhutnami. Dison nunga hujalo hami songon hajut panungkunan na marharbuehon, harbue pir, harbue siriburribur, boras sipir ni tondi. Asa pir ma tutu pongki, bahulbahul ma parsalongan, pir ma tondinta saluhutna, jomukjomuk ma nang pangomoan. Pir ma tutu. Nang dison dipatupa hamuna do songon napuran tiar, napuran sirara urum, hasoloman ni inanta soripada. Anggiat ma tutu tu joloan on sai tiar ma langkamuna, sai dapot ma angka saluhutna songon hata ni natuatua, asa tu dolok ma na parjampalan, tu toruan ma parbubuan, jumpa ma di hamuna na jinalahan, dapot ma nang na niluluan. Dison dipatupa hamuna songon tanggotanggo na godang. Anggiat ma tutu tanggo ma haporseaonta tu joloan ni ari on, mangkaporseai Tuhanta, i ma Tuhanta Jesus Kristus. Nang songon i ringgit sitio soara, sipalas roha ni amanta raja, inanta soripada. Di hata ni saluhutna, songon harbue ni hajut panungkunan na pinasahatmuna, songon on na dohononnami ma songon hata ni natuatua, sahat ni solu ma inna, sahat ma tu bontean, nunga sahat hujalo hami hajut panungkunan, sai sahat ma hita on sahat tu panggabean. Ima tutu. Amang suhutnami. Gabe, gabe, amang. Di naung hujalo hami songon hajut panungkunan, nuaeng pe tangkasannami ma hamuna. Asa dia ma baluga puli tu huta ni simargalagala, dia ma gokhon dohot joujou na uli, sitangion ni sipareon, sipiopon ni roha, tangkas ma suhutnami marboaboa. Gabe ma tutu jala horas di hamuna pangula ni hurianami, na manungkun ma raja i asa barisbaris ni gaja ma di rura pangaloan. Na manungkun ma di bagasan tingki on. Pangula ni hurianami, tangkas ma tutu alusannami, rajanami, di bagasan tingki on. Ari na uli, ari pangalapan pasupasu ma tutu on, rajanami. Di naung leleng marsangkap rohanami, on ma na nidok ni natuatua. Hatop adong na nilumbana, leleng adong na pinaimana. Laos di bagasan tingki on ma husangkapi roha nami raja nami, pasahat sulang na gok tu hulahula nami marga Sinurat. Umbahen i ma hugokhon hami saluhutna pangula ni huria nami, i ma naeng mambubai ulaonta di bagasan tingki on, i ma sitangkasna raja nami, horas jala gabe. Mauliate. Tangkas ma tutu dipabotohon hamuna bona suhut nami, dipeop hamu hami, dongan sahuriamuna, dongan sahaporseaonmuna, di na marsangkap ma hamuna tutu, laho patupahon adat habatakonta, i ma pasahathon somba ni uhumuna maradophon raja ni hulahulamuna. Sian i, sian hami huria, huolophon hami, hujalo hami, hubuhai hami ma ulaonta on, asa anggiat ma tutu saluhut angka amanta raja inanta soripada, nang hita saluhutna, asa tongtong di bagasan dame di na mangulahon angka ulaonta. Siala ni i, asa tapahohom ma, asa jumolo ma hita martangiang. Martangiang ma hita. Di bagasan goar ni Ama dohot Anak dohot Tondi Porbadia. Amen. Marudut dope hami ale Tuhan mandok mauliate tu adopanMu, ala asi dohot holongMu na mangaramoti hami saluhutna nasa na pungu on ale Tuhan. Lumobi ma di partingkian on, di na laho mangulahon hami adat habatahonnami na pinungka ni ompunami na parjolo ale Tuhan. Mangido dope hami ale Tuhan, i ma di sangkap ni amanami marga Marbun Lumban Batu, na naeng pasahat batu sulang manang somba ni uhum nasida tu hulahula nasida marga Sinurat ale Tuhan. Mangido hami, suru ma TondiM Porbadia i jongjong di tongatonganami ale Tuhan. Asa saluhutna boi hami mangkatai di bagasan dame. Asa taruli hami holongMu na sun badia i ale Tuhan. Jongjongi ma ulaonnami ale Tuhan, mulai sian na mamungka, manongai, sahat tu na mangujungi ale Tuhan. On ma saluhut elek-elek pangidoannami, hupasahat hami marhite Kristus Tuhannami. Amen. Di bagasan goar ni Ama dohot Anak Tondi Porbadia. Amen. Di hamuna bona suhutnami, ala tung tangkas diida hami di apala partingkian on, dipatupa hamuna do songon siribur-ribur na laho manguduti angka tortorta. Siala ni i mangido partingkian ma di hami tu hamuna bona suhutnami, asa hujalo hami gondang na laho sitortoronnami. Gabe, gabe, amang, gabe. Mauliate ma, amang pandenami. Gabe, amang, gabe. Di apala partingkian on, ro do hami ruas ni huria Katolik na adong serayon Ledong, di na mangadopi gokhon dohot joujou ni bona suhutnami marga Lumban Batu. Siala ni i, amang pandenami, andorang so pinta hami tortor na laho sitortoronnami, tangkas ma jo baen hamuna hinadomu ni suara ni uning-uningan na laho sitangihononnami, sitangihonon ni sipareonnami. Baen damang ma. Andorang so hujalo hami gondang na laho sitortoronnami, nunga tung uli be hutangi hami hinadomu ni suara ni uninganmuna, nuaeng pe amang pandenami, alu-alu damang ma tu Debata Sitolu Sada, Debata Ama, Debata Anak, nang Debata Tondi Porbadia, alu-alu damang ma. Mauliate ma amang pandenami. Nuaeng pe, alu-alu damang ma tu angka saluhut na badia, tu angka apostel, tu angka surusuruan, nang songon i tu Ina Maria na badia, nang songon i na adong di luat portibi on sude angka pangula ni huria, alu-alu damang ma. Mauliate ma amang pandenami. Asa Sianjur Mula-mula, Sianjur Mula Tompa, mula ni ruma ijuk, mula ni ruma gorga, parsirangan ni aek ma antong tu pardomuan ni hosa, somba ni na maduma, somba ni na tinompa. Baen damang ma gondang mula-mula, laos padomu ma tu gondang somba. Mauliate ma amang pande nami, di na laho mangaliat ma hami, mangaliathon hargo pir, asa anggiat saluhut ulaonta on digomgomi, dipadao nasa ragam ni parmaraan, siala ni amang pande nami, asa saut ma songon hata ni natua-tua, asa sialang, aso alang-alang, amang pande nami, di na laho mangaliat ma hami, asa saut ma songon na nidok ni natua-tua, asa ompunta si Raja Inda-inda, si Raja Indapati, na pajongjong-jongjong pinggan di hos ni mata ni ari, na girgir suruon giot manangi-nangi. Emma tutu. Na boi pasahathon tona dohot somba tu Debata Mulajadi. Alani i amang pande nami, baen damang ma gondangna, gondang alang-alang dairi. Molo pe tung holan huhorashon hami harbue pir di haroro nami pele partingkian on, las ma rohamuna. Hupasahat hami ma tu hamuna bona suhut nami. Tung mansai las situtu raja nami di bagasan tingki on, pangkilalaan nami. I ma di haradeon ni rohamuna na mamboan ende puji-pujian marhite-hite tangiang tu hami bona hasuhuton. Hata ni natuatua na mandok raja nami, asa tingko ma tutu anggir-anggir bulung na i rata-rata. Saluhutna angka tangiangmuna tu Amanta Debata, i ma tu hami bona ni hasuhuton, sai anggiat ma dipasaut Amanta Debata. Raja nami, dalan nami mandok mauliate tu hamu, tung holan tangan marsomba do unduk ni roha pe raja nami, asa ro hami mandapothon hamu songon na manghamauliatehon di haradeon ni rohamuna. Osi nami, di bagasan tingki on tama do tutu hami mandok mauliate, i ma tu pangula ni huria nami dohot ruas ni Katolik Tanjung Ledong. I ma na mambuat ulaon nami di bagasan tingki on, anggiat martinangi marbinege ma Amanta Debata di ulaonta di bagasan tingki on asa tongtong di bagasan las ni roha. Antong asa borat hami mandok mauliate nasida, manomba-nomba nasida saluhutna, asa baen damang ma jo na hombar tusi. Songon i pe rajanami di haroronami, dalannami manghamauliatehon di haradeon ni rohamuna, i ma na mambuat ulaonta di bagasan tingki on. Asa sititi ma inna sigompa, golang-golang pangarahutna. Molo pe tung songon i na boi tarbahen hami rajanami manghamauliatehon saluhutna uli ni basamuna i, sai Tuhanta ma manggohi pasupasuna. Ima tutu. Dohononnami ma songon silehon-lehonmuna, aso manuk merah sialtong ma inna martapuak di tonga ni robean. Horas ma di hamuna bona suhutnami na mangalean, marlipat ganda ma nang di hami na manjalo. Ima tutu. Alai andorang so hupinta hami songon sitiotio hasahatan ni panortoronnami dison, adong dipatupa huria songon sipalas roha ni, songon dalan pangurupion ni dongan sahuria, i ma Huria Katolik Pasar Barat tu bona hasuhuton di apala partingkian on. Asa hupasahat hami jo amang. Dohononnami ma songon hata ni natuatua, asa tintin na tinopa, godang bahen sopuna, otik so sadia na boi hupatupa hami, sai Tuhanta Debata ma na manggohi pasupasuna. Ima tutu. Pandenami. Di naung singkop panortoronnami Huria Katolik na adong sarayon ledong, asa dohonon songon hata ni natuatua, asa luat ni Siantar Matio inna pangasean pangadaran, gondang sitiotio panggabean parhorasan, somba tangan mangido asiasi na sian Tuhan. Baen damang ma gondang sitiotio, las padomu ma tu hasahatan.